Ouian ket mat on ur sportour bras mes gwir eo e plij din lakaat ma c'horf da wizain. Troioù un euriad jogging a ran bemdez, kent monet d'am burev. D'an hanternoz goude ma labour e klaskan war tremen un euriad arall en hañval, ur poull pe un aod pe vez tomm a-walc'h ar mor. D'ur sul vintin e vez chachet war ar e gorf. Kemer a ran ma belo hag e ran un 50 pe un 60 kilometrad dre ar maezioù. Lies pe gavan koadoù war ma hent e tichennañ war ma marc'h hag e krapañ er gwez. Drol eo marse met a-viskoazh on bet sot gant Rasen. Dek vloaz zo em eus arsavet gant ar mell-droed. Rustoc'h-rust e teu ar sport da vout. Dañjerus memes, d'an niver a daoler resiver e-pad ar c'hrogadoù. Un em boa a fall-gwec'hel. A zrailhen ur glin pe un troed. Gober sport a zo mat durant ma chomo ur blijadur. Mech e oan bout èl ma breur. Get skipailh handball e vez plaen e-treuzagn ur vro, kampionad du-mañ, kampionad du-se. O buhez a zo kazi hañval doc'h kani warerion a vecher. Dalbert doc'h ur marvoutain. Anodet Dieu pourra peut-être? Joe pechañs. A-hend-all ne lakaen ket poent èl ma rant. Dont ket forzh stummet gant abadennoù sport en tele. Ur c'hrogad football pe rugby dre bep diouer. Ur skider gouiañ, netra oc'hpenn. Penaos ? Un tennis ? Sellan ket james d'ur un tennis. Re art eo. Me vourmet kentoc'h hag un oarioù e-kreiz an natur hag ur sport a-gorf. Ouian ket mat on ur sportour bras mes gwir eo e plij din lakaat ma c'horf da wizain. Troioù un euriad jogging a ran bemdez, kent monet d'am burev. D'an hanternoz goude ma labour e klaskan war tremen un euriad arall en hañval, ur poull pe un aod pe vez tomm a-walc'h ar mor. D'ur sul vintin e vez chachet war ar e gorf. Kemer a ran ma belo hag e ran un 50 pe un 60 kilometrad dre ar maezioù. Lies pe gavan koadoù war ma hent e tichennañ war ma marc'h hag e krapañ er gwez. Drol eo marse met a-viskoazh on bet sot gant Rasen. Dek vloaz zo em eus arsavet gant ar mell-droed. Rustoc'h-rust e teu ar sport da vout. Dañjerus memes, d'an niver a daoler resiver e-pad ar c'hrogadoù. Un em boa a fall-gwec'hel. A zrailhen ur glin pe un troed. Gober sport a zo mat durant ma chomo ur blijadur. Mech e oan bout èl ma breur. Get skipailh handball e vez plaen e-treuzagn ur vro, kampionad du-mañ, kampionad du-se. O buhez a zo kazi hañval doc'h kani warerion a vecher. Dalbert doc'h ur marvoutain. Anodet Dieu pourra peut-être? Joe pechañs. A-hend-all ne lakaen ket poent èl ma rant. Dont ket forzh stummet gant abadennoù sport en tele. Ur c'hrogad football pe rugby dre bep diouer. Ur skider gouiañ, netra oc'hpenn. Penaos ? Un tennis ? Sellan ket james d'ur un tennis. Re art eo. Me vourmet kentoc'h hag un oarioù e-kreiz an natur hag ur sport a-gorf.